Hi guys, ine ndi Sam Mavita limodzi ndi nzangayo Kingston Jambo. musiku ali tufuna tingochita react kwambiri makamakapo nkhani zimene zili m'masamba mchezo kuti Daniel wajona MCP. Daniel wachita chipani chake cha DP chimene wakhala kuchiyankhula kuti iye ndo wa DP kwa nthawi yayitali walowa MCP. Now Kingston anatibwesera video clip ya munthu wina amene amayankhula pa TikTok. Ne ndisayankhule zambiri tingomverani limodzi kuti tione kuti munthu amene yakuti chani. So let's have a watch. Ndithokoze kwambiri staff ya MCP pomuonetsa uchisiru wake pambalambanda munthu amene ankauza chakwera kuti atule pansi udindo akuimba mu nyimbo yake tulani pansi udindo tula. Ndikumuonesa uchisiru wake kukamuvinisa kunzimba anthu ndikuzaona usiru wake wose. Yes, mwaita wame paja mukanatha kutenga uimba osiyana kuti akaimbe kumene koma munasankha munthu amene ankazitenga udolo kumaimba kuti lozani zanu, kumutenga ameneyo kukaonesa anthu kuti kakape kamaimba kaja kuti lozani zanu kaja ndi akatu takatenga kakuvini naso ifeyo. Kanaona kuti munthu ukakhala savage decision making imakuvuta kwambiri, umapala ngakhale ukhale ochenjera mwa mtundu wanji koma decision imakuvutabe. I remember kuti Matika Akabulombo adazaimba ndi Nepman nyimbo ya nalero nali amene ajawo anaza crashana ndi Daniel anazalemba ona kuti ngakhale sinaphunzire koma ndimafira life uposa amene ali ndi ma degree ndiye wacha nazamulangiza kuti ayi ngakhala akulu inu mukunjoya komano musamanyoza anthu ama degree chifukwa inu mukadwala amene ngaza kupangira operation chipatala ndi anthu amene ali ma degree osamanyozana Daniel basi makani itu amwene school ilalika mwakuti komano pakati munthu wa degree ndopata degree. Of course kunkhani ya ndrama muna ndrama ilibe muno wake koma sopano decision making ndi pamene pali ntchito. Decision making ya munthu ophunzira ndi osaphunzira pena pake komatha kuziwana kuti akulu ndi savage. Ungachene chotani ungatipanja ndi koma munthu ukakhala mbuli mzimwale umakhala bezimwale chifukwa munthu yemweyo 2022 amanena kuti chimanga chakwera 20,000 thumba achakwera asiye atule pasi udindo. Fertilizer nthawi imene ndio anali pa 70,000 ka akauza chakwera asiye pasi atule pasi udindo. Yemweyo pano fertilizer ali pa 100 chakuti chimanga chili pa chimanga chili pa 40,000 yemweyo sopana kuti boma lilomwe. Maona chifukwa chani chifukwa kuti alibe invest sana pange drama zimene ankapeza ankaimba kale zija zonse zijaimba mu Nigeria mu drama za mango odi kuthamangira kugula zovala zotula koma alibe pogwira sana panga invest chifukwa wakati uli nazo drama zambisa ngama kusewerese andale aja koma kugulisa ntchito yoyo uzikadikula uku kudikula uku zimene zikuchitika fana kuti alibe pogwira pena chimene akudaka ndi kuimba nde adawo ndikugwirizana nazo kwambiri kuti munthu akakhala kuti alibe kanthu andale amakuseweresa. Izizi tazionapo mu zinthu zochitika zosiyanasiyana. Andale amabwera m'mamizi makamaka ku mizi azimayi azidikula azibambo azivina amangire Salomo nchuno zimene zinthu zimene sangapange mtown chifukwa chakuti yani amaziwa kuti anthu akumuzi aja alibe nawo chochita. Now adawo wapo yankhula mfundo yawo yankhula kuti nakuti Daniel Fani it's like kuti alibe yochita ndalama zake. Of course sinengalolelepo kwambiri zokhoza ndi financial yake Daniel Fani ndolemera kuposa ine but nthawi zambiri ukakhala kuti ndi munthu opanda kanthu anthu akanthu amakuseweresa mwana chana anayankhula mwa amene boma lililonse likachoka ili mukakwerero likachoka ili mukakwerero nyamata ngati wabunobuno ngati amene nje osamasira china Joseph Nkasaja bali. Okay ndi chipongwe About nde wayankhula apa ndi chipongwe adi osamasira achina Joseph Nkasaja bwanji anthu kuti chipani china chili chosamakakhala komweko chipani chili chosamakakhala komweko kumano kuno mkumbali naye Joseph Nkasama onjeza ukuwapita kuchipani china chili chonse mwina so sindikukayika si apa waimba nyimbo ya chakwera delivery posa chero mbati mumva kuchemerera pita muthalika. So tione kuti adawa maliza motana. At least I understand Joseph Nkasama ndimamumvesese fuati ndeya zanga stand 8 ngati ineyo the decision making imene amapanga za security koma nyamato wabwino kumazipopa ine si savage kumalo savage yemweyo anthu amukwanisa kumutenga mkamuvinisa kunzimba kumalo kumene ankakunyoza poyamba ndiye pamene kumakana ine si savage. Maona apa ndi pamene paonekera munthu wophunzira wa degree ndi wopanda degree sizingafanane. Decision making drama of course mwina itha kusiyana ndama thomapeza drama koma sopa decision making pakamendo waziganizo kako zimasiyana.
zimasiyana munthu sunga munthu kwane chakwera popombo kumutu kwana kenaka ndi utembenukeso makamuimbira imwe umachemerera apopo zimasinthauza kuti ubongo wako sugwira ntchito olata kupasa 50 million koma organizeso pano anthu azibalako apo m'baloko kumangochi kuti ziyathera bwanji aona so bulutu wakeso mukapange pa page pake pa Danulu mukapeza kuti mafoto osana jambusa ndipita muthalika alipompa awasi yali ndanda zosanka muje so apopo zili ngati kuti yese munthu wathesa chibwezi ndi munthu yose ambamunyoza kuti ano nkazi amene chandikape yose mamuna amene chandikape chanchani mano zithu zake stiumo pa IG zikhalepo phone number ukusungabe kumati achani zithunzi zake udasuna ngambe uchimizi mtima ulikobe mtima udakalipo be so nthawi zambiri guys when you want to move on just mena pita zilipompa just wasa delete aso apasa kuzimatikaso zinaso za chani za chakwera kusenza kuti munthu wake kumena kulo chimena kupanga iye sakuziwa ani munthu ona kuti bongo wake mukamuonesa kuno bwino muzaona kuti Danulu ndi woti anazajambula kaza kali ndi mimba basi kujambula zithu zachani zimene zichazo kuzaimba nyimbo ndiri ndi nyere basi anthu kumuzuzula basi zochitika nyimbo yandini nyere ndinamba ndaira nkunachita poti yake nthawi yake ndi ndimayankha ono kuti sipazatenga nthawi kufikira no time manage nyimbo imene zachita no backfire mwamwa inachita backfire sana at least a full video and all those kind of stuff but I don't regret doing that nyimbo imene ndachita poti yake kumapita kundikupasani video yake imene mahira zake basi tinazo lowerachi agambe kwa wachiyawa chijetu nambo katwekawo kala kujando angajala gweto kwa mundu yachiyawo namuna no ajala kujando isa amanyika gape nuka jalaso ni ku school savage. Okay, now pongotengerano kuti mene lili dziko lino Danulu fani ankadidwa kwambiri munthu amene ankasupporta DPP ankadidwanso kwambiri munthu amene ankasupporta DPP ndi UDF chifukwa kuti dziko lija nalili kuti anthu apanga ma demonstrations anthu apanga chanchani makamaka ambiri anali nyamata amafuna kuti achose UTM amafuna kuti achose DPP ndi UDF isakhale pampando amafuna kwambiri maka anthu athani ndi DPP iye ankasupporta DPP zinakuisa kwambiri achinyamata now panopa achinyamata somo the same achinyamata akulira ndi zinthu zambiri zimene zikuchitika mdziko the same Danulu fani akukajoina anaimbapo nyimbo tulani pansi udindo mwatilephera and those kind of stuff musiku alero the same Danulu fani akulemba kuti chakwera chani chakwera kwinako chanchani sakuchoka chakwera delivered akuti kwa chakwera so yeah guys that's zimene ndayankhula ineyo ndi maganizo anga chabe sizikugwirizana ndi maganizo amene anapanga video iyi koma sizikugwirizana ndi maganizo ife asama vita kati brand akukhala chabe maganizo anga so chimene ndikapempheni chokuti mulembe maganizo anu in comment section below kuti nimve kuti iniyo mukuganizapo ndi cha pamene Danulu fani walowa ine ndisatira ma comment amene anga comment kwambiri kuti ndi no MCP ndi wito ku MCP amene anga pito ku DPP ndi limodzi komweko peace.